serv on hästi käes, võib öelda. Aga Taavi Nõmmistu teeb sükse lihtsa kokslöögi, mis teetöömeestel on hästi käes. Nüüd siin enne muistelust julgestab. Kustin õlvakistab selle palli Sander Rätsepale, kes saab küll blokki kinni, aga saab kohe teise võimaluse. Väga head kaitsemängude lüppel. Rikberg hästi kaitses. Ja Kollo teeb osava, miks öelda, et rannavõtpallis Arsenalis pärit kõksu ja see jääb teete poole peal maha ja esimese punkti saab Bigbank Tartu. Ja oli küll hea serv, kuid liberal väga hästi käes ja nüüd on pall mängus. Kustin Õlvak taaskord Masserile. Imelist kaitset ja Kristo Kollo. Super kaitse. Taavi Nõmmistu jälle koksib, et ta ei ole korralikult lõi ja saanudki see game veel. Kusti hästi julgestab. Ja nüüd Krasnevski üritas Kristo Kollot teha, aga tema kõks ei jäänud maha. Laeti läbi. Väga hästi kaitses ja kas Kusti nüüd jõuab? Jõuab. Ja Sander Rätsep lööb tagant kuue tsoonist. Kas pall jäi nüüd selja taha või kuidagi ebamugavalt läks ta seda rünnakut tegema ja hüppelt jõuserv. Läbi võrgu ripsuse nüüd läheb ja Kustin Õlvak oma tavapärast teist palli nüüd tegi ja nii, väga ilusti lõi Krasnevski selle palli. Võib öelda, et nelja pealt nelja peale. Ja, et Hendrik Reiale ei jõudnud sinna blokki Taavi Nõmmistule appi ja Krasnevskile oli hea kiire tõste, et ta suutis selle palli ja diagonaali ära lüüa. Mees ei soovi vahetustki ja võtab selle servi ilusti vastu ja Sida mängija nüüd korjatada säästis, aga ja tegi hoopis tõsta tempotsooni. Ei, ei ole veel. Kollo seal võimleb oma põlvega. Parem oleks tegelikult siiski jah, mängijale korra puhkus anda. Hüppelt jõuserv. Madis Pärtlil tegelikult täitsa hästi käes. Tundub, et Pärtlil on neid hüppelt jõuserve lihtsamad kui plannereid. Et planneritega jääb ta jah, pigem hätta, et ei tea, kas ülevalt või alt võtta ja seal see pall siis üle näpuda riviseb. Jah, ja järjekordne siuke lihtne tahaliini koks lõõb. Kui nagu mängupilti vaadates on tegelikult näha, et praeguse punkti puhul oli ka see, et Tartu meeskond võitles, läks pallile alle ja tegelikult suutsid selle palli ikkagi üle mängida. Samas kui TTÜ on laskunud nii palju need lihtsalt palli endale maha kustuda. 14. TTÜ juhtimisel läheme timeoutile. Kui see liiga kaua neid tägusid jääd vastastele tegema, et siis see kaart ka tuleb. TTÜ jälle raskusti servi vastuvõtuga. Krasnevskile blokki, õnneks ise ka julgestab. Ja tõste läheb Robert tähele. Jürimaa teeb kaitse sead tööd ja aga hästi Krasnevski tegi rippelt samamoodi kaitsiseab tööd ja Kollo lööb kuue pealt selle palli blokki. Jah, ka TTÜ on natukene oma seda blokki üles näinud, et sellist emotsionaalsust nagu nad nüüd eelmises skeemis näitasid, pole küll ammu kohanud TTÜ poole pealt, et